Hai Sobat Esta, itu mungkin disebabkan oleh karena perubahan cuaca yang ekstrim kita rasakan pada saat ini. Mungkin itu tiba-tiba hujan, di saat panas, akhirnya kita merasa batuk pilek kita tidak kunjung sembuh-sembuh. Untuk perbedaan ISPA dan flu biasa yang kita rasakan, untuk flu biasa mungkin kita akan merasakan hidung tersumbat, tenggorokan agak kering, gatal, mungkin dirasakan juga sedikit tenggorokan agak sakit, tetapi kita tidak merasakan yang namanya demam, penurunan nafsu makan, ataupun badan terasa lemas. Dan itu bisa membaik dengan kondisi kita dengan istirahat yang cukup, minum obat-obatan pengurang gejala, dan juga makanan yang bergizi, dia akan sembuh dengan sendirinya dalam waktu kurang dari 1 minggu. Sedangkan untuk ISPA sendiri yang dirasakan memang hampir mirip seperti batuk, pilek, nyeri tenggorokan, akan tetapi disertai dengan demam, penurunan nafsu makan, dan juga badan agak lemes, serta tidak membaik dalam waktu lebih dari 1 minggu. Tipsnya sendiri untuk mencegah ISPA di kondisi saat ini yaitu adalah istirahat yang cukup, pola makan teratur, usahakan untuk makan makanan yang bergizi seperti buah, sayur itu lebih diperbanyak, minum air putih yang cukup sesuai aktivitas fisik kita, dan juga jangan lupa gunakanlah masker di saat kita bepergian, apalagi di kondisi cuaca yang mungkin cenderung kering, berdebu, ataupun ada asap, serta juga ada kelembapan yang lebih ekstrim untuk mencegah penularan ISPA pada kita.